Moi wa mo Africa Radio Television re boetse re boka dikgomo ho wena hle mothemotle ka jeno o tla hopola hore ke letsatsi le leholo haholo mo letona la ditjhelete la mmuso o teng ho hana jwale o nang fela le dikgwedi tse tharo a neng a tekela Basotho dikgakanyo tsa ditjhelete tsa mongwaha wa 2022 le 2024 pela ka kwano wena mothemotle ke na le moetelli pele wa bohanyetsi ka lekgotleng la setjhaba ke moetelli pele wa lekgotla la puso ya setjhaba Democratic Congress ke monghadi Mathibeli Mokhothu re ke re utlwe fela hore na e ka ba bona e le bohanyetsi ba bone ditaba jwang ntate Mokhothu re a amohela phutselatsong ya Afrika ntate ka tjena ntate ka bokgutshwane fela letona ke lena le se le tekile dikgakanyo tsa ditjhelete tsa selemo sena ka kotloloho tlhoko e hleng naha ena e leng tlasa yona ke ya mofuta ofele hore na dikgakanyo tsena tsa selemo sena di arabela tlhoko eo naha e leng ho yona mothating wa jwang ya tate wa tseba tlhoko e kgolo ya setjhaba sa Basotho ke ditsela motlakase phepelo ya metsi metseng mane le tlhahiso ya mesebetsi dintho tse nne tseo ke tsona tse kgolo tse phepetsang naha ya Lesotho empa dikgakanyo tsena tse qetang ho bewa ka mona ke mmuso o motjha ka party e ntjha motho no ka lebella hore e tla batla ka phetho tse batlang di le kgolo empa ha o sheba sebakeng sa ho ntlafatsa dibakeng tse ding ha ba ntlafatse ba bile ba ya hampe ho feta ka moo ho nontso ho le ka teng ke rialo hobane ha o etsa dikgakanyo tsa ditjhelete o sheba dintho tse tharo ya pele ke tjhelete e tlang ho kena rona ho tla kena tjhelete e kae ke revenue bobeding ke tjhelete o lo e sebedisa expenditure jwale ya boraro ke taba ya tjhelete ya ntlafatso e leng capital budget ha o ka wa sheba tjhelete e lo sebediswa selemong se o bapisa le selemo se fedileng batho bana ba nyollotse ka 1 bilione kaofela selemo se fedileng tjhelete ya rona e re neng re abile ho etsa ditshebeletso fela e ne o ka reng ke tjhelete e sebediswang dintho mafura dipampiri tsa mmuso dinthonyana tse tshwanang le tseno kore ya di operations e ne le 16 billion bona ba entse 17 fela bana ba qeta ho lla hore ka ba bona tjhelete ngata e ya dinthong tse tshetsanyane tse kekeng tsa hlasimolla moruo mme ha ba ya tjheleteng ya ntlafatso e re neng re entse nakong ya ho feta e batla e nyolohile jwale e le matlanyana hore e ka ya lokisa ditsela bona ba etheletse 6.3 billion selemong se e le hore ntho eo ya hore ba etheotse e ya bontsha hore jwale ba qalella ho fokola rona ne re entse 6.7 billion bona ba entse 6.3 billion e le hore e theohile haholo tjhelete ya ntlafatso e tla etsa ditsela e etse metlakase e kenye metsi metseng mane e etsa dintho tse tshwanang le tsona tseno tseo e leng tsona tse ka matlafatsang tlhahiso ya moruo le kgodiso ya ona ke bona ba theohile haholo ntle le moo ka nnete ba file maqhekwana fela 50 malodi ya ba betse ka hlakore le leng ba fa bahlanka 2.5% rona selemo seno se fedileng re file bahlanka ba mmuso 5% ba ile hafong ya rona mme o tla hopola hore batho bana ke bana ba ileng ba hla ba nonya dipotomane ba re bona ba hafa ka nkatana mo mmuso o haellwang ba tla kenya tsa bona ditjhelete ne re lebeletse hore ba tla ke ba bonahale ba sebetsa taba ena ya beputso e keqang ya bahlanka ba mmuso jwale sebakeng ntho engwe ne ke lebeletse hore ke bona ba e sebetsa ke ena ya ho theola tjhelete ngata e yang tabeng ya meputso ya bahlanka ba mmuso ka baka la boholo le bongata ba bahlanka ba mmuso mme ha ba khohlela ho hang tabeng eno rona ba tla lwantsha ntho e bitswang ka hore ke wage bill jwa fela ba lile ka yona haholo polelong tse ngata tse leng tsa etswa ke lona letona lena tse ka pelenyana mid-term budget jwalo a ntsa itlhopha re nahana go jwalo nonya diphaka gore tle ga fihla ho yena ba ba tshogile hantle a tshole nyaile le kolobile ke mona mo ke reng a budget ena e tshwanela le budget tse ngata tse ilana tsa tla pele ho yona there is nothing revolutionary about this budget if it is one ke party eo tweng ke yona ya revolution naheng ena ke bona ba itshwanela hantle le mang kapo mang e le hore diphetho tsa ntseng ba di tshepise setjhaba sa Basotho a setjhaba se le bala ha ona phetho tse ka tliswang ke batho bana ha o ka wa feila ho tlosa loto ka sefutho qalong ha o sana matla a tla hlaha a fetang ana ho banang le ona bona jwale sebakeng ba tla ya morao jwalo ka ba sentse ba theola tjhelete ya ntlafatso ba e fumana le 6.7 ha ba tlameha ho eketsa ba e theola ba isa ho 6.3
so taba eno ka yona ba yona e se le bothata ka moo nna ke bonang ditaba tsena ka teng bonyane tsatsing ena nka ya hakalo mokamedi. Ntate polelong ya letona o bontsha hore mmuso ona o tlotla o kwala sekgeo dipakeng tsa mafutsana le barui. O bontshitse hore ke banna le basadi ba neng ba inonya matla ba inonya diphaka. Ha ke tsebe gona na batho ba ha ba re ba tlotla ba kwala sekgeo, is that possible Ntate Mokhothu, le hore na ba boletse gona e tlo etsahala ka sebopeo se feng? Ha ntate ha ba bolela le gona ntho e ba ka etsa ka sebopeo se ebile fela puo mono e seng e sa latelwe ke diketso hang ha eba bana ba batla ho kwala sekgeo dipakeng tsa barui le ba futsanehileng re ka be re utlwile ha ba nanabela ka maano a tla matlafatsa bana ba fokwalang ba tlase mane, empa ha hona ntho e jwalo hang. Ntate Mokhothu, ha o phethela fela moholo wa ka nnete ke lebohile haholo ka lentswe le leng diphetoho tseo batho ba le bane ba di tshepisa setjhaba sa Basotho a tjhe ba lebale ha bana hanna ba teng. Ntate re leboha haholo. Dikgomo ntate. Mothemotle ke monghadi Mathibeli Mokhothu yeo he ke moetelle pele wa bohanyetsi ka mona ka lekgotleng la setjhaba. O re diphetoho tseo Basotho ba neng ba di lebeletse ba lebale ka tsona. O re diphetoho tseo Basotho ba neng ba di lebeletse ba lebale ka tsona. E re etse mohatla kgutle hona moo. Re tle re kgutle re utle re tla bituwa re se re na le mang dikgomo.